TV twĩ wa thanthatũ wa matukũ 14, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2024, nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Faith Nthenya, na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kũkũlya amũika mose ivandĩ na mayĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. President William Ruto kũkathĩĩa ũthũkũmi wake aiweta nũtheetye ngalama ya mĩkalĩle. Ene nthĩ Matũngũlũ kwendeka makwate mbau mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo. Na atongoi kĩvathũkany'o ma ndĩni kwenda nzama ya ũsakũani ya IEBC ĩseũvw'e. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩlya maũvoo nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumya wĩtano kwĩ amũika ala mekwĩtwa Gen Z mavikĩĩe kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Aineenea kauntinĩ ya Masaku vala evikĩte mathaũnĩ ma ngavana Wavinya Cup, Kalonzo nĩwaweta kana ngwatanĩo nthĩnĩ wa ene nthĩ nĩyo ĩkaumya President William Ruto kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ mwaka twathi wa 2027. Kalonzo nĩwaweta kana e na ũsũngĩo wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte Akenya, aiĩa Akenya meyũmbanĩsye maũvundĩku. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu nĩtũkwĩtha tũivikĩĩa kũmĩkwata kwa ũliku tũisonga na mbee. Na tũisonga na mbee nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩyaĩlĩtye ũkwati kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle o vamwe na maũndũ angĩ mevo ma ũiiti. Vala yu waweta kana nũvanĩĩte kũvikĩĩa kwaĩlya vanene mĩvĩa ya ũseseĩ na mũno mũno mũvĩa wa ita. Aineena kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 60 ya Kenya Navy, Ruto nĩwaweta nũtwaĩĩsye ũneenany'a na ene ianda maũndũnĩ ma ũseseĩ kũĩkĩĩthya kana mĩvĩa ĩĩ nĩyakwatwa mbau nĩ kana kũlũlũmĩĩlya mũuo wa nthĩ ya Kenya. Ayongela kana nũkũvikĩĩa kwaĩlya mĩvĩa ĩĩ yĩthĩwe yĩithũkũma na mĩio ya matukũ aa, na ĩla nĩ nzĩa ya kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana kwa mĩtũkĩ na imamai kana syĩko ila itonya kũete ũvungũlu wa mũuo. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti kwa ũliku. President William Ruto nũkũweta kana silikalĩ yake nĩmũthũkũmĩte mwene nthĩ ũndũ vaĩlĩte kwa kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle, kwaĩlya ũkwati na kwaĩlya maũndũ ma ũiiti katĩ wa maũndũ angĩ, vala yu ũkũweta kana ĩtina wa kũanĩsya aa onthe, nũkũvikĩĩa kwĩkĩa mawalany'o me mwanya kwaĩlya mĩvĩa yonthe ya kĩũseseĩ nĩ kana mũuo ũvikĩĩe kũkwatĩkana. And I am very confident that having stabilized the economy of our country, having done the primary things that we all needed to do to make sure that we take charge of the cost of living, to make sure that we reduce our inflation, to make sure that we stabilize our currency, and to make sure that we deal with our exchange rates. And now that our housing plan is on course and our universal health coverage is on course, I can now confirm that we are ready and in a place where we can deploy resources in the modernization of not just our police, but much more importantly, our military. Ruto nũkũweta kana yu nĩ kana maendeeo mavikĩe kũkwatĩkana no mũvaka maũndũ ma ũseseĩ mavikĩe kwĩthĩwa maĩlĩtw'e vanene. Progress going forward, development going forward is going to be anchored on peace, security, and stability, without which all other endeavors of our nation will be in jeopardy. Nũkũweta kana ĩtina wa kũtwaĩsya ũnene na ndongoi na ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũseseĩ, nĩmonie ve na vata wa maũndũ ma ũseseĩ kwĩthĩwa maĩlĩtw'e vanene kwa kũtũmĩa mĩio ya matukũ aa ya kũkitana na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. The discussions I have had with the leadership of the Ministry of Defence are on course, and if there is one, in fact, there is only one advice I got from the Commander-in-Chief that came before me, and he asked me, when resources become available, modernize our security agencies. And I intend to do that. Ũũ oka kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũtanĩa myaka 60 ya mũvĩa wa Kenya Navy, vala mũvĩa ũũ wawetwa kwĩthĩwa ũkũnĩte jeki maũndũ ma kwaĩlya ũsesei na mũuo nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o yĩvo mĩvakanĩ ĩla yĩ ũkanganĩ. Looking ahead, Your Excellency, the challenges facing Kenya Navy are greater than ever before. Security threats in our region continue to evolve and multiply. Our maritime interests also continue to expand, particularly the opportunities available in the blue economy. It is therefore implicit that capabilities and readiness of our naval forces continue to grow and modernize. As we celebrate this historic milestone, it is important to acknowledge the unwavering support of the spouses and children of our sailors, both past and present. Their sacrifices and encouragement have been instrumental in helping our commanders and sailors achieve their objectives. I extend my heartfelt gratitude to all the men and women of the Kenya Navy for their commitment, selflessness, and tenacity. Your commitment to duty and country is an inspiration to us all. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. MCA wa wodi ya Matũngũlũ ya ũthyũlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masaku, Raphael Nzau Lucky, nĩwamenda ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ kũkwata mbau mĩlaati ya maendeeo na mũno ngalĩko ya malelũ ĩla yĩthĩĩtwe na ũkũno mũnene mavinda maingĩ. Lucky aineena ĩtina wa kũthũima kwaĩlw'a kwa lelũ wa kuma Mũtalĩa kwĩsĩla kwa Ken kũthi Kanaanĩ nĩwamathuthya ene nthĩ ala mena ũtonyi kwĩkĩa kya maũndũnĩ ma malelũ, ta ala mena maloli kwĩkĩa maram kũla kwĩna thĩna mbee wa silikalĩ kũmavikĩa kwĩthĩwa wodi ĩno no ĩmwe katĩ wa ila nene kauntinĩ ya Masaku na ũkwata o mĩlaati mĩnini. Ĩngĩ nĩwaleana na syĩko sya ene nthĩ kũete wanangĩko malelũnĩ ta ũtavi wa kĩthangathĩ ĩvinda ya mbua, katĩ wa meko angĩ mate maĩlu. Boni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya ĩlivoti kwa ũliku. Raphael Nzau elesya kana lelũ ũyũ wĩthĩwa ũitũmĩka nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ na ũnangĩka o mavinda kũthi ala angĩ, na ve waĩlu ene nthĩ matetheanĩsye kũĩkĩĩthya kana nĩ mwaĩlu, na mũno mũno ene ngalĩ kana maloli ala mathũkũmaa kwa leni syĩ kĩvathũkany'o isionĩ ithi kwĩkya kw'oko kwoo nthĩnĩ na kũtetheesya kũsũvĩa malelũ aya. Nĩngwenda kwasya lelũ nĩ lelũ wĩ maana mũno. Nĩ lelũ ũtũmĩkaa nĩ ene nthĩ aingĩ, more than 10,000 ala matwĩe vava, ila maitũmĩa maithi mĩsyĩ. Na bado ve andũ ma biashara ala matũmĩaa lelũ ũyũ. Kwĩ andũ ma kware ala makuaa mavia. Na nĩngĩ nĩngũlya andũ asu ma kware na asu ala me biashara ila ingĩ syĩ vaa around, mũkatũkĩa ila twĩtaa CSR. At least mũka mũka give back to the community. Mũkatũ service ya malelũ aa, at least mũitetheesya customers menyu ala makuĩlaa vava. Maloli manangĩkaa mũno, malelũ me mathũku. But tũkakwatĩanĩa na mũitũtetheesya, ũsaithĩa e vaseo. Ona ene nthĩ ona mũno metha maitanĩa kwĩtha kwenyu mwĩ around vava, kana mũithũkũmĩa vaa around. Ĩngĩ ayumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩawa na mesilya ma kũendeea kũvĩngĩĩsa maũndũ ma malelũ yĩla maendee na ũseũvw'a, tũkwongela kalvati kana tũmũndũ katĩ wa mathĩna angĩ, o ũndũ ũmwe na kũtava mũthanga ũte wa malelũ ĩvindanĩ ya mbua, kĩndũ kĩla kĩendeea na kũete wanangĩko malelũnĩ. Nĩenda kwongela nasye, kũseũvya malelũ nĩ kĩndũ kĩmwe, na kũmasũvĩa nĩ kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ nyie mũtongoi wenyu ngũka nĩmũseũvĩsye lelũ, na nditema lelũ. Nĩnatemie lelũ ũyũ, na grade mpaka mwiso. Lakini ve issue ĩla ĩngĩ yũkaa ĩkatũsumbũa ya human activities. Nĩtwatema lelũ, nĩtweekĩa drainage, lakini mũndũ vandũ va ũkekĩa culvert kaũlika kwake, aikĩte ũlinda drainage ĩsu. Mũndũ ũsu ethĩawa akĩta kwananga ũ lelũ nũndũ wa kwĩtha ĩla kĩw'ũ kĩũka kĩũngama vu ngeitinĩ kwake, kĩosya area ĩsu. Kwoou nĩkũlya, mwethĩa nĩtwatema lelũ na nĩtweekĩa drainage, etha nũenda ũlika kwaku, jaribu wĩkĩe culvert, kana o kaindo ka ũkĩlanĩlya, lakini ti kũvunga drainage. Nũndũ ĩla ũtwa lelũ twaũtemete nesa mũno, lakini yu wesa ĩthĩa yu drainage sya ũkĩlanĩlya nĩ mbungange. Kĩla kĩngĩ at the same time, na kau ndikwenda kwasya andũ ma vaa nĩmekaa ũu, lakini malelũ ala angĩ tũseũvye, wĩthĩa kwaua kĩw'ũ kyasemba kyatia kathangathĩ, anake kana o andũ meũmantha mbesa mayũka mayũmbany'a kĩla kĩthangathĩ maikw'a. Wĩthĩawa wĩ ũthũku, nũndũ mwĩthĩawa mũikĩta kwĩnzĩĩa ũ lelũ. Kwoou ngũlya asu meũkolany'a kĩthangathĩ ũte wa lelũ tũeke. Nũndũ kĩthangathĩ kyu wakolany'a, ũyekĩta kwĩnzũkũla lelũ ũsu. Kwoou ti ũseo tũkasũvĩa, twaseũvya, naitũ tũisũvĩa. Kwĩthĩwa kĩsio kya Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kĩmwe kĩna ũtalo mũnene wa malelũ mate maseũvye, vaa iweta kana ve vata nzama ya KeRRA ĩlikĩle na kwongelanga ũtalo wa malelũ ala maĩlĩte o maithĩnĩkĩa, no kana ala angĩ mathĩnĩkwe nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Ĩtina, vu ĩtina lelũ ũyũ wĩthĩĩtwe wĩ mũthũku, nĩna upgradeie, na na upgrade weethĩa bado nĩ mũthũku nũndũ wa kĩw'ũ na ndaka. Na ĩla kũnauie kũnaĩ ũthũku mũno, especially vaa tũĩ vetawa Orek. Mwaitũ manatindaa mavalũkangĩte vaa ve na ndaka mbingĩ. Na yu kwa ũseo, ũtethyo wa gavana Wavinya anenga maloli. Nakwa namantha ĩtinga, nakomboa ĩtinga, na neekĩa ĩtinga mauta. Tũtonya kũmenzĩa maramu, na nĩkyo yu wona yu ve vaseo. Vanookĩlile, vanaĩ nthĩ vyũ, lakini yu vokĩlile. Na nĩngĩ nĩtũendee na ũmathũkũma. Na ti vaa Orek ve voka, o na kwa Ken, no tũendee na ũthũkũma lelũ wa kwa Ken, no nĩendee na ũthũkũma lelũ wa kũndũ kũngĩ kwĩtawa Kanaani, na kũla kũngĩ. Na ndyasya mbee nĩ mũvea kwa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Mutalya nũndũ wa kwĩw'a wĩto wakwa, nũndũ wa nĩmandetheetye. O ndyĩkĩa mauta ngalĩ ĩno, namo makandetheesya tũkekĩa mauta ngalĩ ĩya. Kuma Mutalya tũkathi mpaka kwa Ken, na kuma kwa Ken tũkauma langĩla mpaka Malaa. Andũ ma KeRRA mosete ithimo, na nũndũ wa kwĩthwa tũitonya ĩkala nthĩ tũmeteele, nĩkyo ĩnaisye nũkĩle, nũke nĩmathũkũme o tweteele andũ asu ma KeRRA, na ĩndĩ andũ maitetheka. But in the meantime, nĩ wĩa wakwa nyie mwene nĩkwatany'a na ene nthĩ tũtonye kwĩyumĩlya o tweteele serikali ĩko. Kwĩkwĩka na aeli ĩno kembwa nou nengĩ kana nata. Kyoou, KeRRA yũke. Hii barabara, hata tukienda kanisa, kulikuwa tunafika Jumapili ukijua mtaenda kanisa na familia, mnakwamilia tu nyumbani. Lakini kwa sasa tunaona hata mvua ikinyesha, kuna vile tunaweza toka hapa na mtu aende shughuli zake bila wasiwasi. Ukichelewa na huku kama huna gumboot, ulikuwa saa zingine hata inabidi hata kama uko na gari unalala huku. Kwa hivyo tunashukuru kwa mheshimiwa kutukumbuka, na aendelee kuongea na serikali kubwa, hii barabara itengenezwe na drainage ikuwe sawa, ili kila mmoja. Mũtongoi TV kuma Malaa, Mutalya, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana makundi me kĩvathũkany'o ma kĩndĩni yĩvo KCCB, ĩla nĩ Kenya Conference of Catholic Bishops, NCCK na SUPKEM ũvonge wa Makueni nĩmaendee na kũkũlya silikalĩ yĩkĩĩthye kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka nĩyaseũvw'a nĩ kana Akenya methĩwe na mwanya wa ũsakũa ndongoi ila mekwenda. Matongoew'e nĩ Father Nicholas Wambua wa kanisa wa Katoleki, aa nĩmenda ĩngĩ silikalĩ sya mĩtiũũko na sya katĩ syĩtĩkĩle kũkosoa yĩla syeeka ũndũ vataĩlĩte. Caleb Kyalo nĩwatũmbanĩsya ĩlivoti kwa nthĩnĩ. Makĩneena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Wote, ndongoi ii nĩsyenda silikalĩ kũĩkĩĩthya kana nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC nĩyaseũvw'a kwa mĩtũkĩ na kwĩ tene, kenda kũnenga makamishena ma nzama ĩsu maũvundĩsyo ma kwĩ tene maũndũ wa kũthĩnĩkĩa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Kama tumesema commissioners wa IEBC, commissioner ya IEBC iweze kutengenezwa haraka iwezekanavyo, kama vile tulisema wakati mwingine, ili kazi yake ifanyike kwa utaratibu na kwa njia inayostahili. Isije ni kuna mtu ambaye amelalia kazi yake, ama tume ya IEBC ije kutengenezwa kwa haraka na hawajapata yale mafunzo yanayostahili, kwa sababu haijatengenezwa kwa wakati wake. Tunaomba kama kuna changamoto fulani katika kutengeneza tume ya IEBC, changamoto hizo ziweze kutatuliwa na hawa commissioners wapewe kazi na kazi yao waianze, ili waanze kujitayarishia kazi ya uchaguzi mapema. O ta ũu, Father Nicholas Wambua nĩwenda kaũ wa kĩ-mĩvae ũeke kwoneka ta kaũ wa aka, ĩndĩ nĩ kaũ wa mĩvae yonthe ya aka na aũme, akĩweta kana aũme aingĩ momĩaa mavindĩtye. Tumekuwa tukizungumzia mambo ya dhuluma ya jinsia ya kike. Pia ni vizuri tuelewe kuna dhuluma kwa jinsia ya kiume na imenyamaziwa sana. Kwa hivyo tusije tukatilia mkazo kwa jinsia ya kike bila kutafakari pia kuna jinsia ya kiume ambao pia wanateseka kimya kimya. Ni vizuri county government na national government ijitokeze vizuri kutetea jinsia hizi zote mbili, kwa sababu wote ni wananchi na kila mmoja haki zake ziweze kutetewa kwa njia inayostahili. Ndongoi ĩno nĩyathuthya kũelewanwa katĩ wa ndongoi sya ndĩni na silikalĩ, na kwĩtĩkĩla yĩla ngalĩko ĩmwe yakosoa ngalĩko ĩla ĩngĩ kwa vaita wa kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ nĩwatetheka. Hayo maoni yasije yakaonekana ni kama kuna kikundi kimoja kinataka kuwadharau wale wengine. Kwa hivyo serikali ikikosolewa na religious leaders, ichukue kule kukosolewa kama ni jambo la maana. Na religious leaders pia nao wakikosolewa na the political class, pia waone hayo makosa na kujirekebisha na kufanya kazi kwa ushirikiano, na maendeleo yatapatikana kwa kaunti zetu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mwenda mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela Vilingi wa Maũvoo. Kwa oyu twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ndũkathi vaasa. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 650 000 oyu. Lilikana, no ũtangasĩthye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV stroke FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasĩthya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩla wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ ona ve asyai mamenaa syana imwe, nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Ewe mzazi, unajua ni muhimu kumpa mwanao masomo bora yatakayomfaa maishani? Lion of Judah Wisdom School ndiyo chaguo bora. Hii ni shule ya Kikristo inayotoa mafunzo kutumia mfumo wa elimu wa CBC na mfumo wa 844. Njoo leo umwekee mwanao nafasi kutoka katika gredi ya 4 hadi gredi ya 9 na kidato cha pili na cha tatu katika shule ya upili ya wasichana. Tunatoa usafiri kutoka shule na kurudi kwa wanafunzi. Shule hii iko kilomita 1 tu kutoka mji wa Emali katika barabara ya Kinyoo kwenye eneo tulivu. Usajili unaendelea kwa sasa. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0799 948 311 au 0719 318 656, au tembelee kwenye tovuti yetu lionofjudahwisdomschool.org. Lion of Judah Wisdom School, excellence in academics and talents. Nĩ kalivũ, nĩendee na ũkũmanyĩthya. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyĩyũmbanĩtye kũnengana ilovia sya kaunti ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Kwĩanana na Kindiki nĩ kana ũvonge wa Treasury mũthenyanĩ wa Wakana matukũ 19 mwainĩ ũũ nũkwĩthĩwa ũinengana mbilioni 32 kwĩ silikalĩ sya mĩtiũũko. Na mĩvango yĩ vo ya kũvĩtya mbee waany'a ũũ wa ilovia sya kũĩva makoani aikũlya vethĩwe na kũelewana kwingĩ, ngwatanĩo na maũndũ angĩ maingĩ nthĩnĩ wa waany'a wa ilovia nĩ kana mwene nthĩ atetheke. Tumekutana leo pamoja na mawaziri ambao wanahusika katika mipango mbalimbali ambayo inahusu ugatuzi, na leo tumekubaliana ya kwamba kwanza kabisa sisi zote tufanye kazi kwa njia ya heshima, kushirikiana na tuhakikishe ya kwamba panapotokea matatizo yoyote ama wakati tunaongea mambo ya kazi ambayo tunafanya, tusiharibiane majina na tufanye kwa njia ya heshima, na wakati kuna maswala ya kutatuliwa, tutatue njia za kutatua huku tukiheshimu taasisi zote na asasi zote za utawala na uongozi katika Jamhuri yetu ya Kenya. Tumesema vile vile, tumetatua mambo kadha kwa kadha, na kuna mengine ambayo bado yanabaki. Kuna sheria ambazo zinabaki kurekebishwa ambazo tumepitisha, ya kwamba mambo ya kurekebisha hiyo sheria iharakishwe. Vile vile, tumeona ya kwamba serikali kuu kupitia hazina ya kitaifa imejaribu kutatua mzozo ambao ulikuwapo wa kukawia kwa mgao wa pesa za ugatuzi, na kwa sasa kuna ile imebaki ni pesa za mwezi wa Novemba ambazo serikali, ama hazina kuu imesema itaachilia hizo pesa ifikapo Alhamisi wiki ijayo. Baraza hili la IBEC limeomba mkaguzi wa masuala ya fedha ashirikiane na magatuzi yote kuhakikisha kwamba mgao huo ukifika, pesa hizo zipatikane haraka iwezekanavyo ili magavana wakuwe na nafasi nzuri ya kulipa mishahara na kufanya majukumu mengine ambayo wanatakiwa wafanye. Vile vile, hazina kuu ya kitaifa imehakikishia baraza hili la IBEC ya kwamba kuendelea mbele, watajaribu vilivyo kuhakikisha kwamba hakuna kuchelewa kwa pesa ambazo zinaenda katika kaunti zetu. Vile vile, tumezungumzia masuala mengi ya kuhakikisha kwamba ugatuzi unaendelea katika nchi yetu ya Kenya, na wakati kuna tofauti za kimaoni ama maneno ambayo yanahitaji kuzungumziwa baina ya serikali kuu na serikali za kaunti ama baina ya independent offices ama zile taasisi huru ambazo ziko katika uwanja huu wa ugatuzi, tufanye kazi hiyo tukiheshimiana, tukishirikiana na tukijua sisi zote tuko chembe muhimu katika utaifa wetu, na hakuna yeyote yule atafaulu peke yake bila msaada na pia heri njema kutoka taasisi zingine. Mwisho kabisa, tumesema ya kwamba mkutano wa Baraza Kuu ambao ina mwenyekiti wake ni Rais William Ruto na magavana wote wa taifa letu la Kenya watakuwa na kikao chao ambao ni cha kisheria. Mũnene wa maminista, ũla nĩwe ũũngamĩte mũvea wa ũseseei wa nthĩnĩ, Musalia Mudavadi, nĩwaatĩanĩie na President William Ruto kyathĩnĩ kĩ mwanya kĩla kya kũtanĩa mwako wa Gedi kũya National Museum. Musalia nĩwaisye kana vaa Kenya vena myanya mingĩ ya mawĩa na ala maumanĩte na myako ta ĩĩ, na ĩla ĩtũmĩkaa ta nzĩa ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. So this is the collections. PS Ummy Bashir, Your Excellency Gideon Mung'aro, Governor Kilifi County. This is a very significant development because it also blends in with the initiative around the African Union on some very critical areas. Apart from repatriation, there's also the raging debate that is not easy to deal with about reparations. And all this is a step towards resolving some of those bigger challenges. And our president is the champion of the African Union reform issues, and this again gives him an insight into other areas that may require fresh attention. I am delighted to join you this afternoon as we celebrate the inscription of the Gedi ruins onto the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization's list of World Heritage Sites. This event offers us a unique opportunity to highlight the monument's exceptional universal value as a global treasure of culture, historical, and educational significance. The people of Kenya take immense pride in being custodians of magnificent sites of global importance inscribed onto the UNESCO World Heritage List. This include, as we were shown here, the sacred Kaya Mijikenda Forest, Lamu Old Town, Fort Jesus National Monument, Thimlich Ohinga Archaeological Site, the Kenya Lake System in the Great Rift Valley, Lake Turkana National Parks, and Mount Kenya National Park and Natural Forest. Together, these sites showcase our country's rich cultural and natural heritage. Gedi's inscription as the eighth World Heritage Site in Kenya is a testament to the nation's rich history, cultural diversity, and unwavering commitment to preserving its cultural and natural heritage. It joins a distinguished group of Kenyan sites already inscribed on the World Heritage List. I had planned to read them out to you, but we have just seen this short video where you saw all the sites mentioned and presented. And each of these sites represents an invaluable chapter in Kenya's narrative, showcasing the interwoven heritage of its people and its landscapes. Your Excellency, the recognition of Gedi is particularly significant. Nestled in the heart of the Kenyan coast, this ancient Swahili town exemplifies the interplay of diverse cultures and civilizations over centuries. So this is the collections. Yes, Umi Bashir, Your Excellency Gideon. Mwenda mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV syũngamĩte saa 2, twamba kũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩnĩ nũndũ ndeto syakwa. Sisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya, nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya o na ikoni, ngathambya o na wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya o na ngũkũ, o na ng'ombe, o na masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, o naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu ena mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no. Kamũndie kaetha kaũmbi na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase. Ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Sikũkũnĩ nĩtwendaa maũndũ maseo, nũndũ yĩthĩawa yĩ ĩvinda ya kũtana. O nayo ĩ nzeve yĩthĩawa yĩ mbailu o ũndũ wendete. O naitũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩtũkwenda kũkwongeleela ũseo ũũ. Nĩtũũkũnenga discount ya sikũkũ ya kũtangasĩthya naitũ, nĩ kenda ũmanye nĩtwĩthaa tũkũtambũĩte. Ĩyosee mũthĩnzĩo ũũ wa sikũkũ tene. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000 sauti oyu. Lilikana, no ũtangasithye nginya Facebook page ya Mũtongoi TV na page ya Mũtongoi FM, o vamwe na channel kya Mũtongoi TV stroke FM YouTube. Yu kĩwanza nĩ kyaananie, nue wĩkwete, nĩ ofa ya Christmas na mwaka mweũ ya kũtangasithya viasala kana wĩa waku vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0707 065 000. Nĩwĩsĩ kana mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ mũsyĩ wa mbee kwakwa nthĩnĩ wa nthĩ yitũ ya Kenya? Mũsyĩ wa Masakũ wambĩĩe mwakanĩ wa 1888, mũkoloni wa mbee aitambũka mũsyĩnĩ ũũ mwakanĩ wa 1894. Ĩsyĩtwa ya Masakũ yaumaniwe na kivũ ũmwe ũla wekalaa kĩĩma kĩmwe. Mwakanĩ wa 1892, Masakũ yaĩ na maovisi ma akoloni, na Mũkamba ndaaendeew'a o na vanini. Mũsyĩ wa Masakũ nĩw'o waĩ ũtw'ĩke capital city, kana mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya. Ĩndĩ ĩtina wa kũtilwa nĩ waki wa railway ĩla yaakĩtwe kuma nthĩ ya Uganda yesĩla mũsyĩnĩ wa Ilovi yati. Nĩ kalivũ nĩendee na ũkũmanyĩthya, na ĩndĩ ngewa ĩla nĩnamba kũkwetea nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaumya wĩtano kwĩ amoika ala mekwĩtwa Gen Z mavikĩe kwosa ivandĩ na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula. Aineenea kauntinĩ ya Masakũ vala evikĩte mathaũnĩ ma ngavana Wavinya Cup, Kalonzo nĩwaweta kana ngwatanĩo nthĩnĩ wa ene nthĩ nĩyo ĩkaumya President Ruto kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Kalonzo nĩwaweta kana ena ũsũngĩo wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte Akenya, aiya Akenya meyũmbanĩsye maũvĩndũku. Dan Mwongela ena ĩlivoti kwa ũliku. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kya mathaũ ma finals ma Gavana Wavinya Cup, vaa mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwakũlya amũika vaa nthĩ ya Kenya maendee na kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kenda kũtetheesya kũveta ũtongoi wa oyu. Tunasema ni lazima mwanzo wa mwaka vijana Gen Z wapatiwe vitambulisho na wajiandae kuchukua kura, wapeleke Ruto nyumbani. Kwa sababu mwaka huu, na hii ni haki ya kikatiba, badala ya kuwaua vijana ovyo ovyo, wapatiwe nafasi kama hii ambayo gavana wenyu amewapatia, ndio wakuze talenti yao. Ni aibu kubwa. Kwa hivyo, Wakenya, vijana mjiandae, hatutalala mpaka huyu jamaa aende nyumbani, kwa sababu ni kitu ya maana sana. Nyinyi mko tayari? Ĩngĩ, mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaelesya kana silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza ndĩvĩtĩtye mbee mavata ma amũika, ũndũ ũla waelesya kana Akenya nĩmaĩlĩte kũendeea na kwĩyũmbany'a na kũsakũa ũtongoi mweũ. Ni aibu kubwa kwamba wakati tunajiandaa to host AFCON, bado kuna mambo hivi hivi. Badala ya kushughulikia vijana, Zakayo anashughulikia kuchanja ng'ombe. Na ng'ombe wanasema, ng'ombe wetu wanasema ni haki kwanza wao wajidunge kabla ya kudunga ng'ombe, kwa sababu tunaona kuna njama fulani. Mechi ila syakũnwa, mechi ila syathaũkwa sya finals nĩ vo mechi ya Athi River Queens na Kathiani Queens, vala Athi River Queens ĩmo mookela asindi mbao 1 kwa vathei, namo Kyevaluki na Katwanya maivungana 2 kwa vathei. Ladies and gentlemen, last year, a total of four players were scouted and recruited to various Kenya Premier League clubs, which are in the top tier of football in Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium, kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũno, Daniel Mwongela. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kĩũtalii isionĩ sya Oldonyo Sabuk kũya Matũngũlũ ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Masakũ, yu silikalĩ nene vamwe na ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla mũvea wa ũtalii na kĩthĩo nĩyendeka kũtetheesya kũsũkya na kwaĩlya nyũmba ya Macmillan ĩla yatũmĩkaa ta ĩsangĩo ya kĩũtalii. Dominic Nthwao nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma mũka mũkũũ ala makũnĩaa maũndũ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ĩsangĩo ya Macmillan, na ũla waelesya kana kũtũngĩĩa ũtalii kĩsionĩ kĩĩ kwĩtetheesya vanene kũkĩlya ũkwati, nĩkwĩthĩwa ve na mawĩthyũlũlũko angĩ ma ũtalii ta 14 Falls na Oldonyo Sabuk National Park. Kĩla nĩkũlya, ngũlya mũvea wa tourism na silikalĩ mũtũtetheesye nthĩnĩ wa mũvango ũũ witũ wa kũseũvya nyũmba ĩno. Nĩtwĩthĩĩtwe na mbũmbano na andũ ma National Museums of Kenya, na nĩmeyumĩtye matũtetheesye nyũmba ĩno yaitũ yĩkale ũndũ yailyĩ. Nyũmba ĩno ĩkaseũvw'a na ĩthwa ĩtonya kũ attract atalii kuma nza, wĩthĩa ũkwati wa kũu kwitũ nĩwongeleka, nũndũ andũ maitũ methĩwa maitonya kwĩthwa matonya kũka ũthoesya atalii o syĩndũ, na imwana sitũ ikwata wĩa. Nĩasya mũvango ũsu witũ wa ĩla wa kũseũvya nyũmba ĩno, nĩtĩsĩ kana tũthengeanĩe na Oldonyo Sabuk National Park. Maũndũ asu elĩ makwatana, atalii maketha matonya kũka kũkũ makaenda National Park, na maithi 14 Falls. Na kĩu nĩkĩkũete ũeti nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kitũ mũno. Na twĩ na members vakuvĩ 2000, na ĩũlũ wa maũndũ amwe ala twĩtha tũineenea, ũndũ ũmwe nĩ ĩũlũ wa ũndũ tũtonya kũseũvya nyũmba ĩno yaitũ, tondũ nĩyaekaniw'e nayo myaka mingĩ, wethĩa nĩyambĩĩie kwa ĩla nĩyo Macmillan Castle. Twendaa ũsisya ũndũ nyũmba ĩno ĩtonya kũseũvw'a ĩkekala ũndũ yailyĩ ĩvinda ya Macmillan, wĩthĩe nĩtonya kũete atalii kuma nza, na ĩthwa ne mũvea ũngĩ ũmwe witũ wa kũmbany'a mbesa na kũnenga member, kwongela dividends sya members maitũ. Na kĩĩ tũwetaa kyamina kwĩthĩwa members maitũ dividends syoo ikethwa itonya kwongeleka, nũndũ ũkwati ũla tĩkwataa vaa vau w'onthe ũkalika nthĩnĩ wa dividends tũkaĩa members maitũ. Ndonya ũkũlya members maitũ nĩ ngwatanĩo, nũndũ maũndũ aa maitonyeka vate ngwatanĩo. Ithyonthe tũkwatane nĩ kana wĩthĩe nĩtwoona mũvango ũũ witũ waaĩla. O na societies syonthe kwa jumla, nũseo andũ maketũngĩanĩa ĩla kweethwa thĩna na maimantha ũndũ matonya ũmina mathĩna moo mateũsemba kĩla ĩvinda kotinĩ, nũndũ koti ũtũmĩaa ngalama mbingĩ na ũyanangĩa andũ ĩvinda. Kwoou nĩkũlya vatonyeka andũ ũkethĩa etha no ũndũ waumĩla, nĩtwaneenea o kũu tũkamina vandũ va kũthi koti. Akenya nĩmakũlw'a ĩvindanĩ yĩĩ ya sikũkũ methĩwe maitũmĩa mbaa mboka kana vegetables, na mũno mũno syananĩ nini ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma mĩĩle. Kwĩanana na ikundi ĩmwe kuma Swiss Global Alliance for Improved Nutrition, GAIN, me ngwatanĩo na silikalĩ wa Mombasa nĩmathingĩlĩĩla vata wa kũtũmĩa mboka ii na matunda nĩ kana kwaĩlya mĩĩle. Aineenea kũya Mombasa, mũtongoesya wa ikundi yĩu ya GAIN, Mr John Mugou, nĩwaelesya ta maendee kũsukumĩĩa kũtũmĩwa kwa mboka na matunda ungu wa mũvango wa Vegetables for All, na ũla wolotete mĩsyĩ ya ũkwati mũnini na ĩla ĩna syana katĩ wa myaka 3 na 12. Nenda. Vyeupe vyeupe vizito vizito. Watu milioni 4.7 kwa ujumbe wa kula mboga, na tunatazamia kwamba watu milioni 1.1 wataanza kula ile mboga, na kufanya hivyo tunafanya kazi na washikadau wengi, na sana sana kuna Department of Trades katika kaunti zote, Department of Agriculture na department za public health. Na hapa katika mradi tunatazama kufanya kazi na mama mboga, ama tunafanya kazi na mama mboga 10,000. Na katika mama mboga 10,000, tayari katika nchini Kenya tumefikia kutrain mama mboga 80% wa hiyo karibu 8,000 kwa sasa, na siku zijazo, miezi kidogo, tutaweza kufikia kutrain wote. Nikikuja Mombasa, Utafiti ambao ulifanywa na shirika letu la Kenya ambalo linahusika na mambo ya utafiti pamoja na wizara yetu ya afya mwaka wa 2022, ile tunaita Kenya Demographic Health Survey, ilionyesha kwamba hali ya kudumaa kwa watoto, ile ni watoto wanakuwa wako na ule watoto hawajafikia, wako wafupi kukitazama umri wao, ile tunaita stunting ama kudumaa, ilikuwa kiwango cha asilimia 18, ambacho ni kiwango bado kiko juu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tunahitaji kufanya kazi zaidi kuhakikisha kwamba tumekabiliana na hii changamoto ya kududumaa. Swala lingine ni ile study ambayo inaitwa Cost of Hunger in Africa Study of 2019, ilionyesha kwamba Kenya inapoteza kiwango kingi cha pesa ambacho ni bilioni 373 kupitia ile undernutrition ya watoto, na hizo ni pesa mingi. Mwenda mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Vau ĩvo tũminĩa ũvilingi, ĩndĩ mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkũetea ũvilingi mbeange na kũetea maũvoo nĩ nake Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, nakwa nĩtawa Faith Nthenya.